Timberlake, Love Stone, I think she knows a great song here when on Radio Kiss Kiss Napoli with 6 10, 39 minutes with Antonio Manganiello and Luca Sepe, the tops, and this is the program we like the much. And I just like want to make talk with Ivano Petagna from the director, and many times he's arrived just in Sucho from the bar. These words I want to give to Antonio Manganiello from Chiazzola. Come on. Veramente sono Mastaniello, tu Manganiello, ma che stai dicendo? Oh, pardon me, this is the time for the provocator. Ladies and gentlemen, I'd like to introduce you Mr. Giovanniello that wants to change his master called Mastaniello. Bravo. And everybody say they want to working with now 34 sacchetti di cement. Bravo. And one and Rene Schum. Bravissimo. And one can Cazzuol and Mazzol. Ehi, ma là di Londra si può fravacare qualcosa? I want a provocator and with a big band. You want a provocator big band? Che è su Big The Bang? big band is a very large, you know the very large? Ah, non li loro. There's the clock on the relaunch and the Buckingham and the Buckingham Palace in the Eh, US. oh. Okay, Allora, andiamo sicuro là. Ma lo guarda chi sa vicino a me, no, Frankie? Ma che ne sa, però sta portando la fatica pure all'estero, lo voglio. Poco fumanello. Ma fra che ti misetti in un marello, che sono proprio bello, c'è. Primo, primo numeriello, vinta a mille momento. Gli sta mandando 50.000 messaggi, poi se non dispongono chi sta faccia perché che succede? Ma chiamaste l'hotel? No, allora, ma chiama chi sta? Guerra, ecco, no. Guerra, ma pure. Guerra Gennaro. Via nazionale. Putrezzo ha scritto. Ehi. Pronto? Pronto, guerra! C'è? Buonasera, chi è Iannaro? Pronto? Iannà, sono Mastaniello, buonasera. Ehi, ma sei lì? Come stai? Tutto bene, voi? Tutto a posto. Senti, so che c'è via nazionale qua, no? Eh, Ehi, io posso prendere a scaricare roba, posso scaricare stasera, ma volete no, la mano a scaricare roba con poco camion. ma no. Aspetta un momento, vorrei che c'è stata un'omonimia qua, vedi un po'. Fammi vedere poco, Aspetta. allora. Vediamo un poco, allora, eccolo qui. Guerra Gennaro, via nazionale 881, Torre del Greco. Ci troviamo? Dove trova? Ci troviamo, Gennaro, ma scarica sta roba, pare che stai dormendo oggi. Ma tu mi fai che vuoi rompere il cazzo? Ehi! Oh, ma, ma come ti permetti? Gennaro, io tengo 64 anni, ma che sono sti mo? 64 anni. Come sputa chi lo sfondo? Ma chi ti sta sfottendo? Ma Non- Masaniello, facevo un coppo Masaniello mi può computer qua. Ma che stai dicendo? Hai capito? Ciao. O computer? Ma... Ma sai, io traduco quella che hai Ma che? Qualcuno non ce l'ha fatta sentire, ma Mastaniello non paia. Ah, e allora voglio, ma perché ci date i numeri alla gente che già ci conosce? Voglio, ma perché? Vogliamo chiamare sto te. Chiamiamo sta hotel a Saviano, allora. Ma noi. poi, Andiamo a Saviano, noi. insomma, Vai, 8, 2, 3. ma Tu sei 8, 2, 6, eh? 8, 2, 6, 8, 2, 3, 8, 2, 9. Ma che si loga roba mia? 5, 1, 2. 5, 1, 2, 5, 1, 1. Ah, ma pare. Prima si sta l'hotel, ci sta. Pronto? Pronto, buonasera, De Sena. Sì. Buonasera, cerca Stella. Buonasera, sono Fravagatore, Mastaniello. Non c'è Stella in questo momento. Ma voi chi siete, scusa? Sono la sorella. Ah, ma potete pigliare ambasciate cortesemente, perché io sono fravagatore anche certa roba con poco cambio, no? Ma volevo dire tutta la roba al telefono per vedere se ci troviamo. Se non potete scrivere a posto suo e poi ci facete vedere. Va bene. Vi ringrazio, signora. Ah, tenete carta e penna. Sì, sì. Ah, allora, scrivete 34 sacchetti di giumento. Sì. La mulazza. Sì? Poi una spezzafirra. Spezzafierro. Ah, spezzafirra, se è roba di fravagatura, insomma, scrivete, poi lo sapessi. Poi? 3 carriole. Tre carriole. 3 carriole, poi 2 sputabullette. Ah, ma pure. Avete scritto? Signore, per favore, su un euro coppo cellulare, se ci potremmo mo, grazie. Poi? Allora, poi abbiamo una adrizza gnostra. Scrivetela a modo vostro. Adrizza gnostra. Drizza. Gnostra. Poi 2 spilarecchie. Che? Ma che sta attaccando? Ma non ci capisco fino all'ultima tu. Ma stai chiamata una volta io. Ma che stai scemo? Non fai spilarecchie, ma attacco il telefono, Giovanni. Ma sai sapere che si femmine si offendono perché le femmine ricche ci danno sa. Che se voglio vedere. Ma sarebbe su una domanda se è una bella femmina. Chi chiamavano, eh? Ah, stiamo chiamando dai, sì. Ma che è caduta la linea, che te dici? Non lo so. Ah, lì mi è caduto pure la chitarra. Ah, ma poi chiama- Pronto? Che secondo me Eccola adesso qui. è la sorella della signora Stella, perché la signora Stella è una bella femmina, una bella zizzacchiona. Però pure sta sorella tiene una voce bella, proprio come. Pronto? Pronto? Buona, signora, scusa, è caduta la linea prima, sono Mastanillo. Ah, ma stai, come stai? Ah, Ah, chi sì. sta chi là, il marito della signora Stella. Ehi. Secondo me noi. Va buone, si conosce. Ah, crede, è romantici questo. Va buone, ammannazza. Ammannazza. Sai che mi pareva? Che lo guardo animato, come si chiama? Mowgli. Un cane. Mambli, fa qualcosa. Facciamo una cosa, siamo a Torre Annunziata perché ci siamo ancora stati oggi e chiamiamo a Carmenilla Coppola. Carmine Coppola. Poi là Pronto? noi chi è Carmenilla? È bella. Carmine, come va? Ma chi è? Oi, sono Mastanello, provocatori. Senti, io sono colati e Pompeo, no? No, Sono ma ca- hai sbagliato, forse è un'altra cosa. Ah, fammi vedere, aspetta, Aspetta, controlliamo. Allora, Carmine Sbagliato, Coppola, è una Carmine Coppola, via Gambardella, Torre del Greco. Ma che sei Torre Annunziata? Torre Annunziata, scusate, ho sbagliato. Niente, niente. Tenevo Torre del Greco in capo, sì, Torre Annunziata. Ci trova- Torre Annunziata, ma questa. Ma che indirizzo avete? Fatemi sentire. Però ho detto adesso, via Gambardella, 58. Ci troviamo. Ma questa persona è morta. Ah, ecco, e vi pareva, non sapete che è Ivana che chiama tutti i morti. Vabbè, ma insomma, voi chi siete? Siete qualche È parente? l'erede, forse. Scusate. Ho capito, che già fa? Sentite, dovete dirmi questa ordinazione, mo che te cavoli, scusate, io vengo là che scarica la roba, mi date i soldi e me la vado. Ah, E si è scaricato il campersino. ha scaricato già? Madonna, mia mamma mi ha dato un marito, la papà, Manca, ma sta lì, chiama che teniamo poco tempo, facciamo una telefonata. Ma ora mi telefono da cinema. Mambri, fa qualcosa. Tenevo proprio un mantici, lo so dire. Ci sarà lontano, sì. Chiamamma a Brunella Pecoraro. Mamma mia, che non lo Quello di c'ero io. Pecoraro Bruno. Pecoraro. Ah, vogliamo, vabbè, vogliamo la voglio. Chiama Presi Brunetto.